Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗркене пӑхӑнмасан пӑсаҫҫӗ. Шупашкарта фанфурик сутакан киосксене илсе пӑрахаҫҫӗ. 1 миллион ытла хут кашниех республика кун-ҫулне сӑнлать. Истори архивӗ 75 ҫулхи юбилейне уявлать. Культура пӗрлештерет. Шупашкарта халӑхсем хушшинчи форум иртет. Шупашкарти 43-мӗш шкулта вӗренекен ҫичӗ ачана больницӑна хунӑ. Вар-хырӑм инфекцийӗпе лекнӗ вӗсем унта. Тепӗр 20 ача килте сипленет. Вӗренекенсем мӗн ҫинӗ-ха, халӗ тӗрӗслев пырать. Уроксем хыҫҫӑн ачасем кӑмӑл пӑтраннине асӑрханӑ, ӳт температури ӳснӗ. Вар-хырӑм инфекцийӗпе малтан больницӑна виҫӗ ача лекнӗ. Кун хыҫҫӑн тӗрӗслев пуҫланнӑ. Официаллӑ информаци тӑрӑх паян 20 ача аптрани паллӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем шкулти столовӑя пӑхса тухнӑ, шыв тата апат образецӗсене исследовани валли илнӗ, 30 ытла свидетель ыйтса пӗлнӗ, судпа медицина экспертизине тума тытӑннӑ. Паянхи кун педиатрсем чирлӗ ачасене питӗ тимлӗ пӑхса тӑраҫҫӗ. Столовӑйӗнче нумай йӑнӑшсем тупнӑ. Столовӑй работникӗсем апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ чухне правилӑсене пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ. Холодильниксенче тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫсем пӗрле тытаҫҫӗ. Например, сырсемпе пӗрле помидорсене пӗрле хунӑ, сырсемпе помидорсене пӗрле хунисем, чашӑк-тирӗк ҫӑвакан, чашӑк-тирӗк ҫумалли правилӑсене пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ. Обедсене хатӗрленӗ хыҫҫӑн вӗсене 2 сехет кӑна тытма юрать. 2 сехет хушшинче ачасене салатса памалла. Вӗсем вара 4 сехет тытнӑ хӑйсен столовӑйӗнче. Просто таса мар, раздаточные линисем таса мар, холодильникӗсем таса мар, чашӑк-тирӗк тытмалли кассетӑсем тоже таса мар. Тухтӑрсем ачасен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалла мар теҫҫӗ. Тӗп хулари 43-мӗш шкула хупнӑ, ачасене кӗркуннехи каникула маларах янӑ. Халӗ унта ятарлӑ службӑсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев, Расиль Мухаметов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спирт шӗвекӗсене халӑха ирӗклӗ сутмалла марри пирки пӗрре мар каланӑ. Фанфуриксем чылай ҫынна шар кӑтартнӑ, ӑна пулах вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансем те пур. Аптекӑсем вӗсене сутса саккуна пӑсмаҫҫӗ. Анчах чылайӑшӗ пӗчӗк савӑтлисене ҫеҫ кӳрсе килетпӗр тесе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Киосксен вара кун пек шӗвексене пач сутма ирӗк ҫук. Йӗркене пӑсакан Шупашкарти пӗр суту-илӳ вырӑнне паян илсе пӑрахрӗҫ. Шупашкар администрацийӗ эрех-сӑра сутакан суту-илӳ объекчӗсене ҫине-ҫинех тӗрӗслет. Сӗтелсен шутне тата лаптӑка кура кафе пулма пултарать-и вӑл. Лавкка эрех сутмалли йӗркене пӑсмасть-и? Йӗркене пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ, вӑл шутра хупса хуни таранах. Паян Чернышевский урамӗнчи улттӑмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ киоска пач илсе пӑрахрӗҫ. Кунта Витасепт ятпа 100 миллилитрлӑ кӗленчесенче 95 процентлӑ этил спиртне сутнӑ. Хула администрацийӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вӑхӑтлӑха ҫӗкленӗ киосксенче фанфуриксем пач сутма юрамасть. Шупашкар пуҫлӑхӗн экономикӑпа финанс аталанӑвӗн ҫумӗ Михаил Жирнов пӗлтернӗ тӑрӑх, йӗркене пӑсакан тепӗр 5 киоска илсе пӑрахӗҫ. Вӗсене ҫитес уйӑхра тӗп тӑвӗҫ. Хуҫисене кун пирки пӗлтерекен хутсем ярса панӑ. 10 ҫул каялла Шупашкарта ача-пӑча полици академийӗ йӗркеленӗ. Уяв кунӗнче кадетсен ретне ҫӗнӗ хастарсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫирӗп йӗрке, илемлӗ тум тата ретӗн-ретӗн утма вӗренесси. Ачасем каланӑ тӑрӑх, ҫакӑ илӗртнӗ те вӗсене полици академине ҫул тытма. Кунта килекен ҫамрӑксем пулас профессине те полиципе, ҫарпа е хӑрушсӑрлӑх службипе ҫыхӑнтарасшӑн. Право пӗлӗвне пур енлӗ вӗренӳсӗр пуҫне академире ӳт-пӳ ҫирӗплӗхне тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗршывшӑн тивӗҫлӗ гражданин тата ӑна хӳтӗлеме хатӗр пулатӑп тесе уяв кунӗнче 70 ҫамрӑк тупа турӗ. Ашшӗ-амӑшӗ умӗнче вӗсем пӗрремӗш пакунсене тивӗҫрӗҫ. Служу Российской Федерации! Ҫак самант сирӗн асӑмра яланлӑхах юлӗ. Эсир яваплӑ та чыслӑ утӑм тӑватӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Яш-кӗрӗме шкул вӑхӑтӗнчех ҫар енӗпе хушма пӗлӳ пани малашлӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ачасем тӑван ҫӗршыва хисеплеме вӗренеҫҫӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӗренӳре палӑрнисене тав хучӗсемпе чысларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Республикӑри ҫулсем ҫинче ҫӳп-ҫап нумай. Кун пек тирпейсӗрлӗх вара ниҫта та пулмалла мар, асӑрхаттарчӗ республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен иртекен ларура. Унтанпа мӗнлерех улшӑнусем пулса иртрӗҫ-ха, ҫакна уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑш-пӗр муниципалитета ҫитсе килчӗ. Хӑш тӑрӑхра мӗнле ҫынсем пурӑннине тавралӑха кура хаклама пулать. Пӗрре пӑхсан ку тӑрӑхри вырӑнсем таса пек туйӑнаҫҫӗ. Анчах та ҫул ҫинчен пӗр-икӗ утӑм аяккарах пӑрӑнсанах ҫӳп-ҫап купи сиксе тухать. Паллах, ку йӗркесӗрлӗх хӑй тӗллӗн пулнӑ япала мар. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем вара республикӑра чылай. Ҫул ҫинче пыракан автомашина хуҫисем канфет-шоколад чӗркемелли хутсенчен пуҫласа миххи-миххипе ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑварнине те асӑрхама пулать. Тен, явап тыттарманни ҫакӑн пек лару-тӑру патне илсе ҫитерет. Калӑпӑр, Красноярск тӑрӑхӗнче автомашина чӳречинчен ҫӳп-ҫап пӑрахса хӑварнишӗн 2000 тенкӗ штраф параҫҫӗ. Испанире 6000, Британи ҫӗршывӗнче вара штраф 9000 тенкӗпе танлашать. Чарӑну вырӑнӗсенче ятарлӑ асӑрхаттаракан пӗлтерӳ ҫырса ҫапни те киревсӗрлӗхе сирмест. Машина хуҫисем ҫеҫ те айӑплӑ мар. Юнашар ялсенче пурӑнакансем те ҫул хӗррине каяш турттарма именмеҫҫӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем ҫав-ҫавах пуҫтараҫҫӗ теҫҫӗ пуль. Пирӗн республика хӑйӗн тирпейлӗхӗпе, илемлӗхӗпе тата тасалӑхӗпе уйрӑлса тӑтӑр тесен экологи уйӑхлӑхӗпе тӗрлӗ акцисем ирттерни, ятарлӑ пӗрлешӳсене шанни ҫителӗксӗр. Таврари тирпейлӗхшӗн кашниех яваплӑ пулмалла. Ҫакна вара ачаранах тӗпе хурса ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Ялта услам тӑвас текенсене мӗнле хавхалантармалла? Ҫӗр ҫинче туса илнӗ тухӑҫа ӑҫта тирпейлесе сутмалла? Ҫак ыйтусене паян Шӑнкӑртамри диалог ятпа Патӑрьел тӑрӑхӗнче иртекен форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫакӑн пек форум улттӑмӗш хут иртет. Тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Шупашкарта вара халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетесси пирки калаҫаҫҫӗ. Культура урлӑ халӑхсен пӗрлӗхӗ патне регионсем хушшинчи форум уҫӑлчӗ кунта. Планерлӑ ларӑва ҫеҫ 150 ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем литературӑпа искусство ҫыннисем, библиотекарьсем, ал ӗҫ маҫтӑрӗсем, наци республикисен кинематографисчӗсем. Форума хутшӑнакансен географийӗ анлӑ. Чӑваш Ене Пушкӑрт, Карели, Мари, Мордови республикисенчен, Белгородпа Екатеринбург, Иваново, Кострома, Мускав тата ытти хуларан специалистсем килнӗ. Ют ҫӗршывсенчен Кӑркӑсстанпа Молдова Республикинчен те хӑнасем ҫитнӗ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, форум тӗллевӗ тӗрлӗ халӑха пӗр-пӗрин культурипе паллаштарасси ҫеҫ мар, пӗрлехи проектсем йӗркелесси те. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе, пӗр-пӗрне хисеплесе, сума суса пурӑнни Раҫҫей хӑватне тата та ҫӳлерех шая ҫӗклет. Халӑхсен мӑнаҫлӑхне ҫуратать, кашни ҫыннӑн чун-чӗрине, лӑпкӑлӑхне тата шанчӑклӑхне кӗртет. Эпир пӗрле пулнипе вӑйлӑ та ҫирӗп. Ҫак вӑй нихҫан та пире ан ҫухаттӑр. Форум ӗҫне ҫавра сӗтелсемпе курав, пултарулӑх лапамӗсем тӑсӗҫ. Библиотекарьсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӗҫ. Поэтсемпе ҫыравҫӑсем, тӑлмачсемпе филолог-ӑсчахсем илемлӗ произведение наци чӗлхипе куҫарассине пӑхса тухӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсен наци тумӗн уйрӑмлӑхӗсене те тӗпчӗҫ. Ку ӗҫе культурологсемпе ӳнерҫӗсем, музей ӗҫченӗсем пурнӑҫлӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсен тӗррине тата тумӗн хӑйне евӗрлӗхне вара куравра та хаклама май пур. Чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ те форумӑн пӗр пайӗ. Паян тӑваттӑмӗш кунхине конкурса кӗнӗ фильмсене малалла пахаларӗҫ. Яланах ялта ҫирӗпленнӗ кӑтартусем тӑлтавлӑ чух шӑнкӑртатать тенкӗсем. 100 ҫул иртсен «Зрив корень. Двери в детство». Марина Корягина ҫак ӗҫсене Сергей Мышевпа ӳкернӗ. Вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ операторпа чылай ҫул пӗрле ӗҫленӗ вӗсем. Хӑшӗ-пӗрне хальлӗхе монтаж та туман. Жюри членӗсем Марина Корягинӑна ӗҫсене ытти кинофестивальте те кӑтартма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Олег Цыпленков, Игорь Зверев. Паллӑ пушкӑрт ҫыравҫи, сатирпа кулӑш ӑсти Марсель Салимов та халӑхсем хушшинчи культура форумне килсе ҫитрӗ. Кӑшт маларах вара чӑваш ҫыравҫисемпе курнӑҫри тӗлпулу пичет ҫуртӗнче иртрӗ. Марсель Салимов пирӗн тӑрӑха Пушкӑрт Республикинчен килсе ҫитнӗ паллӑ ҫыравҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх Шупашкарта вӑл пӗрремӗш хут 80-мӗш ҫулсенче пулнӑ. Чӑваш ҫыравҫисемпе тӗлпулу шӑпах пичет ҫуртӗнче иртнӗ. Унтанпа туслӑ ҫыхӑну йӗркеленнӗ те. Пирӗн хамӑрӑн кӳршӗллӗ мӗнсемпе, ытти халӑх ҫыннисемпе пӗрлештерме питӗ хӑват парать. Пӗр-пӗрне пӗлни, пӗр-пӗрин ӗҫне пӗлни, вӗсем патне кайса ҫӳрени, хӑйсен ӗҫӗ каласа кӑтартни унтан лайӑххи ҫук. Мӗншӗн ҫавӑн чухне кӑна вӑйлӑ пӗрле тӗрлӗ халӑхпа пӗрле пулса. Вот калӑпӑр халь Марсель Салимов вӑл, вӑл тӗрӗссипе. каласан, Башкир, Пушкӑртстанӑн пысӑк писателӗ тата журналисчӗ вӑл, ҫав общество деятелӗ те вӑл. Шӑпах профессионал писательсен союзӗ кунта ятарласа ҫакӑн пек унпа тӗл пулу йӗркелени вӑл эпир шутлатпӑр, вӑл хӑйне евӗрлӗ пире хисеп те вӑл, хисеп ҫав пек пысӑк писатель килни. Паян Марсель Салимов 40 кӗнеке авторӗ. Ытларах вӑл сатира мелӗпе ҫырать. Унӑн кӗнекисене тутарла, пушкӑртла, акӑлчанла тата ытти нумай чӗлхепе куҫарнӑ. Чӑвашла куҫаракансем те сахал мар. Вӗсен шутӗнче Раиса Сарпи, Порфирий Афанасьев, Юрий Сементер тата ыттисем те. Нумаях пулмасть акӑ Виталий Енӗш куҫарнӑ «Эй, эсир йӗкӗтсем» кӗнеке кун ҫути курнӑ. Пурнӑҫра тӗл пулакан ҫитменлӗхсем ҫине кулӑ урлӑ пӑхма пӗлни, ҫивӗч темӑсем, кӑсӑклӑ сюжетсем. Ҫакӑ пӗтӗмпех Марсель Салимов пултарулӑхӗн хӑйнеевӗрлӗхӗ. Патша вӑхӑтӗнчи хисеп хучӗсем, суд ӗҫӗсем, карттӑсем, фотодокументсем, алӑпа ҫырнӑ кӗнекесем. Ҫакӑ пӗтӗмпех халӑх историйӗ, ӑна упраса хӑварасси пӗлтерӗшлӗ ӗҫ. Чӑваш Республикин историйӗн патшалӑх архивӗнче 17-мӗш ӗмӗртен пуҫласа паянхи кунччен пухӑннӑ паха хутсем упранаҫҫӗ. Паян документ управӗ 75 ҫул тултарнӑ кун кунта Раҫҫейри архивистсемпе ӑсчахсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Раҫҫейре чи пысӑккисенчен пӗри. Хальхи вӑхӑтра унта 1 миллион та 200 пин ытла хут. Малтанласа хутсене чиркӳсенче упранӑ пулсан, паян архива йышӑнмалли лаптӑксем ӳссе, ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Архив каталогӗ, шырав кӗнекисем, хутсене электронлӑ формата куҫарни управа пахарах пурнӑҫлама пулӑшать. Халь условисем пирӗн фирмара килсе ҫӳрекенсем валли те условисем пур, документсене упрама та условисем питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та эпир юлашки 20 ҫул хушшинче илмен документсене районти архивсенчен, муниципальный архив тетпӗр, тата учрежденисемпе организацисенчен илме май пулманнипе вара 2015 ҫулта кӑна эпир 100 000 ытла документ, документ мар ӗнтӗ вӑл, дело тетпӗр, единица хранения, ҫавсене эпир илсе хамӑр патӑрта упратпӑр. Архив фондне кашни кун ҫӗр-ҫӗр хут килет. Архивистсем вара вӗсене упранипе танах халӑх патне ҫитереҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗксем, хушусем, кӗнекесемпе документлӑ фильмсене кӗртеҫҫӗ. Ӑслӑлӑх конференцийӗнче шӑпах историллӗ документсемпе анлӑрах усӑ курмалли майсене пӑхса тухрӗҫ. Унта документсем ҫеҫ мар вӗт-ха, унта халӑх кун-ҫулӗ, шӑпийӗ, ҫынсен пирӗн хамӑр хушӑмӑрта пурӑннӑ маларах ӗлӗкрех паян пурӑнакан ҫынсен шӑпийӗ курӑнса тӑрать, палӑрса тӑрать, сыхланса юлать. Эпӗ паянхи кунччен Йӗпреҫ районӗнчи Хумри Ишек ялӗн историйӗпе икӗ кӗнеке ҫырса кӑларма пултартӑм. Паллах, архиври ҫак хамӑр архиври материалсем тӑрӑх. Вӗсем ҫав тери мана пулӑшрӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрсенчи хресченсемпе влаҫ хутшӑнӑвӗ, социаллӑ йывӑрлӑхсемпе тӗн ыйтӑвӗсем, Хусан кӗпернинчи училищӗсен историйӗ. Шупашкара пухӑннӑ ӑсчахсем халиччен усӑ курман документсене ҫӗклесе чылай пахалӑхлӑ доклад хатӗрленӗ. Конференцие пӗтӗмлетсе вӗсене кӗнекен пичетлесе кӑларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.